Ուրեմն, այսօրուայ նիւթը, նորէն կը կրկնեմ, սրտի գործերը։ Քոյր, եղբայրներ, մեր գործերը, ընելիքները, խօսքերը, դրսեւորումները, բոլորս ունինք, ցոյց կու տան ինչ կայ մեր սրտի մէջ։ Համաձայն էք այս պրինցիպին վրայ։ Անշուշտ շատ անգամներ սխալ բաներ ցոյց կու տանք, սխալ տեղեկութիւն ցոյց կու տանք, օրինակ համար կը ժպտինք, բայց սիրտը շատ ցաւ է։ Բայց մէջտեղ կ'ելլէ այդ մէջինը։ Մի խօսքով, երբեմն սխալ բաներ ցոյց կու տանք, բայց ժամանակի ընթացքին մէջինը դուրս կ'ելլէ, կամ մէջինը միշտ դուրս պիտի ելլէ։ Սրտէն, գործէն պիտի երեւնայ սիրտը։ Օրինակ տանք նախ մի հատ մեր Աստուծոյ։ Մեր Աստուած ինչպէս կը ճանչնանք մեր Աստուծոյ։ Մեր Աստուծոյ մենք ինչպէս կը ճանչնանք։ Խօսքով։ Իրագործով։ Մենք Աստուծոյ ինչ ըլլալը կը ճանչնանք, քանի որ մենք, մեզ ցոյց տուաւ իր գործերը։ Գործերուն նայելով իր բնաւորութիւնը կը հասկնանք, իր սիրտը կը հասկնանք։ Իր գործերն են, որ մեզ կը հասկցնէ ով է Աստուած, ոչ թէ մենք, ով կրնայ ճանչնալ Աստուած մեր մէջ։ Եթէ ոչ իր գործերը, որ ինք յայտնեց մեզ Աստուծոյ խօսքով, Սուրբ Գիրքով։ Ուրեմն մենք Աստուծոյ կը ճանչնանք իր գործերով։ Դու Աստուծոյ սիրտը գիտե՞ս։ Գիտե՞ս ինչ կը մտածէ։ Ոչ։ Գիտես միայն ինչ որ գրած է, ինչ որ ըրած է, ինչ որ ըսել է, բայց ոչ թէ ինչ որ կայ իր մէջ։ Ո՞վ կ'ըսէ ամէն։ Ուրեմն մենք իրար չենք ճանչնար, մարդը իրար չեն, նոյնիսկ մեր Աստուծոյն չենք ճանչնար, մինչեւ այն ատեն, որ ինք չխօսի, կամ չգործէ, կամ բան մը չընէ, կամ բան մը չասէ։ Համաձայն ե՞ք մինչեւ հիմա։ Պարզ պրինցիպներ ենք։ Եւ երբ որ ամբողջ, երբ որ կ'ըսենք, Աստուած այսպէս է, Աստուած սէր է, Աստուած արդար է, Աստուած բարի է, չէ՞, կ'ըսենք, եւ ճշմարիտ է, բայց մենք ինչպէ՞ս գիտենք։ Իր գործերով։ Ու մի հատ համար մը տամ ձեզի, որ գիտենք։ Եւ այդպէս մի քանի համարներ։ Առաջին համարը Հռոմայեցի, Յովհաննու 3:16։ Բոլորս գիտենք այս համարը, Աստուած այնպէս սիրեց աշխարհը, որ տուաւ իր միածին որդին, որպէսզի ան որ հաւատայ անոր, դեռորդն է, չեմ ըսեր, քանի բոլորդ գիտեք։ Աստուած այնպէս սիրեց աշխարհը։ Հա՞։ Ո՞վ վստահ է։ Ո՞ւր է փաստը։ Փաստը գիտեք ինչ է։ Տուաւ բառն է։ Իր սէրը ես չեմ ճանաչում, եթէ տալ չլիներ։ Քանի որ տուաւ, ըսինք, օ, ուրեմն Աստուած սէր է, իր որդին զոհեց։ Վաու, աս ինչ լաւ Աստուած ունինք, սիրո Աստուած ունինք։ Ինչո՞ւ ըսինք սիրո Աստուած ունինք, քանի որ տեսանք, որ տուաւ իր որդին։ Ուրեմն մենք իր սէրը չէինք ճանաչի, եթէ իր գործը չտեսանք։ Համաձայն ե՞ք մինչեւ։ Ուրեմն իր սիրտը հասկցայ, երբ տեսայ իր գործը։ Գործ չկայ, սիրտ չկայ։ Մինչեւ առտու Աստուած թող ըսէր, ես ձեզ շատ եմ սիրում։ Թող ըսէր։ Մենք պիտի ըսենք, ո՞ւր է։ Հիմա որ կասկածի մէջ ենք, ի՞նչ կ'ըսենք։ Չմոռնաս, կ'ըսենք, Աստուած միածին որդին տուաւ քեզի, քեզի համար։ Ի՞նչ կ'ըսենք, իր ըրած գործը կը յիշեցնենք քեզ, որ դու հասկնաս ով է քո հայրը։ Ամէն մինչեւ հիմա։ Իր գործերը ցոյց կու տայ իր սիրտը։ Պրինցիպ է, սկզբունք է։ Այսպէս է մեր Աստուածը եւ այսպէս ալ մեզ ստեղծեց։ Մենք իր պատկերին ստեղծուած ենք։ Գործը ցոյց կու տայ սիրտը։ Երկրորդ պզտիկ օրինակ մը, երբ որ Յովհաննու 13-ին մէջ, մի քանի շաբաթներ առաջ կարդացինք, Յիսուս հաւաքեց իր աշակերտները եւ համարը կ'ըսէ, Յիսուս գիտնալով իր աշխարհէն ելլելը եւ Հօրը քով երթալը, սիրելով իրենինները, որոնք աշխարհի մէջ էին, մինչեւ վերջ սիրեց։ Հա՞։ Okay։ Ի՞նչ ըրաւ։ No, no, ի՞նչ ըրաւ։ Սիրեց։ Okay, ի՞նչ ըրաւ։ Չէ։ Ծունկի եկաւ, ոտքերնին լուաց։ Ուրեմն Աստուծոյ, Յիսուսի մինչեւ վերջ սիրելու այդ փաստը երեւցաւ իր գործերէն։ Հիմա Յիսուս այդտեղ նստեր, ըսեր, որ ձեզի բոլորիդ կը սիրեմ։ Ինչ որ այսօր մենք շատ կը սիրենք ըսել այդ բանը, բոլորին կը սիրեմ։ Okay։ Բայց Յիսուս խօսքով չէր, ի՞նչ ըրաւ, Գնաց, ծառայութիւն ըրաւ այդ մարդկանց։ Ուրեմն իր սէրը մինչեւ վերջին գագաթնակէտը բերաւ, բայց խօսքով չէ, գործով։ Ես այս երբ որ կը կարդամ, կ'ըսեմ. «Փառք քեզ, Տէր, դու սիրող Աստուած ես»։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ խօսածը, սիրտը հասկացայ իր գործէն։ Համաձայն ե՞ք մինչեւ հիմա։ Ալէլուիա։ Սիրտը կը հասկցուի գործերից։ Մենք իրար չենք ճանաչում։ Համաձայն ե՞ք, որ չափ ալ գիտենք ով է, բայց գործերից կը ճանաչենք։ Սակայն, կ'ըսէ, Աստուած իր սէրը մեր վրայ ունէր, յայտնեց։ Յայտնեց, իր սէրը յայտնեց։ Ի՞նչպէս կրնայ Աստուած սէրը յայտնել, համար գրած է Հռոմայեցիս 5-ի մէջ, մեղաւոր էինք, Քրիստոս մեզի համար մեռաւ։ Իր սէրը երեւցաւ։ Ինչպէ՞ս։ Գործով։ Իր սիրտը հասկցայ գործով։ Կը կրկնեմ, քանի որ այս կէտերի մէջ մենք պրոբլեմ ունենք։ Կ'երեւնայ քու ինչ ըլլալդ քո գործերով։ Այո։ Ամէն։ Ամէն, ամէն։ Իր Աստուծոյ գործերը, լաւ լսեցէք, մէկ բան կ'ըսեմ։ Աստուծոյ գործերը déconnecté, հայերէնը ի՞նչ է։ Անկապ չէ իր սրտից։ Մէկ հատ ալ ըսեմ։ Անջատուած։ Աստուծոյ գործերը անջատուած չեն, անկապ չէ իր սրտից։ Ինչ որ կ'ընէ, սրտի հետ կապ ունի։ Ինք իր մէջէն եկած գործերն են։ Աստուած բան մը չ'ըներ ըսելով. «Չէի ուզեր, բայց ըրի, որ ձեր խաթրին համար»։ Եթէ կայ մէջը, իր մէջինը կը դրսեւորէ տարբեր ձեւերով։ Սիրով, ինչպէս քիչ առաջ ըսինք, ներում։ Եւ որ Աստուած կը ներէ, բան մը կ'ընէ, չէ՞, կը ներէ։ Ինչո՞ւ։ Մէջը քանի որ ողորմած Աստուած է։ Անոր համար կ'ըսենք. «Աստուած ողորմած Աստուած է»։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ կը ներէ։ Եթէ չի ներեր, չէիր ըսեր Աստուած ողորմած է։ Ամէն։ Մինչեւ առտու թող ըսեմ, որ Աստուած ողորմած է։ Չէ, կը ներէ, կը տեսնեմ, հալելույա, ուրեմն ողորմած է։ Աստուած, օրինակ համար, կը համբերէ։ Կ'ըսենք. «Աստուած համբերատար Աստուած է»։ Ուրեմն բան մը կ'ընէ, ինչո՞ւ։ Քանի որ մէջը այդ է։ Իր էութիւնը դուրս կու տայ գործի։ Մէկ խօսքով, ներսէն կը որոշէ, ձեռքերը կը գործեն։ Ըսելիքս դրսեւորումը։ Հաւատարմութիւն, Աստուած հաւատարիմ է, կ'ըսենք, Աստուած հրաշքներ կ'ընէ, կ'ըսենք, քիչ առաջ ալ աղօթեցինք, հրաշքներ կ'ընէ, ինչո՞ւ։ Իմ Աստուածս հրաշք ընող Աստուած է, ի՞նչ կ'ըսէք։ Այո, ինչո՞ւ, քանի որ ըրաւ։ Եթէ չարէր, չէի ասի։ Ըրաւ։ Ինչ որ կայ իր մէջ, դուրս ելաւ։ Անոր համար իր գործերին երբ որ կը նայիմ, կ'ըսեմ. «Իմ Աստուածս բարի Աստուած է, ողորմած Աստուած է, սիրող Աստուած է։ Այո, իմ Աստուածս հաւատարիմ Աստուած է։ Այո, իմ Աստուածս համբերատար Աստուած է»։ Ինչո՞ւ, քանի որ տեսայ իր գործերը։ Հալելույա։ Ամէն։ Եթէ դուն Աստուծոյ գործերը չես տեսներ, իր մասին ալ խաբար չունիս։ Ինչ որ այսօր մեր սիրելի հայ ժողովուրդը ամէնն ալ կ'աղօթեն, բայց առանց գիտնալու թէ ով է Աստուած։ Սուրբ Գիրք կը կարդա՞ս։ Չէ։ Բա ի՞նչ կ'աղօթես։ Որո՞ւն կ'աղօթես։ Ի՞նչ կ'ըսես։ Էն մանաւանդ որ շատ մը մեր սիրելի քոյր եղբայրները կ'ըսեն, աւելի հայրենակիցները կ'ըսեն. «Ինչ որ խնդրեմ, Աստուած կու տայ։ Իմ սրտիս համաձայն միշտ կու տայ»։ Էդ Սուրբ Գիրքի Աստուածը չէ, ուրիշ Աստուած է։ Սուրբ Գիրքի Աստուածը ինչ որ խնդրեմ չի տար ինձի, եւ փառք քեզ Տէր։ Et en plus, իմ սրտիս համաձայն է, ինձ դժոխք կը տանի, այդ ալ ասեմ։ Այդ ալ ասեմ։ Իմ սրտիս, Աստուած քո սրտիդ համաձայն տայ, այդ անէծք է մէկու մը որ ըսես։ Քո սրտիդ համաձայն քեզ բանտ կը տանի, դժոխք կը տանի, մեղաւոր ես։ Աստուած իր ողորմութեան համաձայն թող տայ, հա։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ Աստուած, մենք գիտենք, ողորմած է իր գործերով։ Ամէն։ Հիմա նայեցէք, համար մը Սուրբ Գիրք Յիսուսը պիտի կարդայ, պիտի ըսէ մեզի։ Յովհաննու 14:11։ Հասկցաք, չէ՞, թեման այսօրուան։ Հալելույա։ Ամէն։ Քեզ կը ճանչնամ, ինչ որ ըրեր ես։ Նայեցէք, երբ որ մարդիկ գործ կը փնտռեն, այսօր առտու ըսի գոնե ես, երբ որ մարդիկ գործ կը փնտռեն, CV կ'ուղարկեն։ Հասկցաք, չէ՞, CV-ն ինչ է։ Ջահելները գիտեն, տարիքոտ քոյրիկները քիչ մը պրոբլեմ ունին այդ հարցով, եղբայրներ։ CV-ն ըսել է, ես գործ կը փնտռեմ, օրինակ համար, լաւ արդուկող, արդուկելու գործ։ Ըսենք թէ։ Ի՞նչ կ'ընեն, թուղթ կը գրեն, կը գրեն՝ ես 1950-էն 1960 արդուկեր եմ Սարգիսին շարվալները։ Հետո գացեր եմ, այս ըրեր եմ, այդ ըրեր եմ, այդ ըրեր եմ, այդ ըրեր եմ, եւ մարդուն կ'ուղարկես քու թուղթը, որ կ'ըսես՝ ես գործ կը փնտռեմ, մարդը կը նայի թուղթի, ու այս մարդը այս արդուկեր է, այն արդուկեր է, այսպես արդուկեր է, լաւ արդուկեր է, աստեղ գացեր արդուկեր է, հոն ընդունուեր է, այս լաւ արդուկող մարդ է։ Հասկացա՞ք միտքը, արդուկած է, ուրեմն արդուկող է։ Ալելույա։ Ամեն։ Ուրեմն այս մարդը արդուկի մարդ է։ Քանի որ այս մարդը արդուկած է, եւ թուղթ ղրկեր է ինձի, որ այս բոլորը ըրեր է եւ վկայութեամբ։ Հասկացա՞ք միտքը։ Ուրեմն այս մարդը կանաչ աչք ունի կամ կապոյտ աչք ունի, ինձի չի գրեր, բայց ես մէկ բան գիտեմ, այս մարդը արդուկող է։ Ամեն։ Ես ալ արդուկող կ'ուզեմ, յալլա, եկոր աշխատիր իմ հետս։ Հասկացա՞ք։ Ամեն։ Փառք Տիրոջ։ Գործը ցոյց կու տայ դուն ով ես։ Երբ որ կը տեսնես CV կ'ուղարկես, CV-իդ մէջ 3 օր հետո գործը ձգեցիր, 5 օր հետո գործը ձգեցիր, 4 շաբաթ հետո գործը թողեցիր, ձգեցիր չէ, թողեցիր։ Ուրեմն մարդը կը նայի, կ'ըսէ որ այս մարդը անհաստատ մէկն է, յա։ Աշխատող չէ։ Աշխատող չէ, 2 օր անգամ գործը թողում է, 2 օր անգամ ուրիշ գործ է։ Այս մարդը հաստատ չի։ Իր գործը ցոյց է տալի, որ ինք հաստատ չի։ Եւ ցուցակը երկար է, դուք որոշեցիք մնացածը։ Գործերը ցոյց կու տան ես ով եմ։ Ինչ կայ իմ սրտիս մէջ։ Բերանս հեշտութեամբ լաւ բաներ կ'ըսէ իմ մասին։ Համաձայն ենք, բայց գործերս ի՞նչ կ'ըսեն իմ մասին։ Հիմա Յիսուս, նայեցէք, նախ առաջին օրինակը ձեզ տուի, իմ Աստուածս ես կը ճանչնամ իր գործերով։ Մենք ինչո՞ւ սատանային չենք հետեւիր։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ կը քանդէ, կը գողնայ, կը մեռցնէ, կ'ըսէ Սուրբ Գիրքը, այդպես ալ կ'ընէ։ Գործերը ի՞նչ է։ Անոր համար չենք հետեւիր, ժողովուրդ։ Գործերը, մենք սատանան ո՞վ տեսեր է ձեր մէջ։ Մէկը չէ տեսած։ Բայց գործերը տեսեր ես։ Չենք հետեւիր։ Չենք ընդունիր։ Բայց Յիսուսին ինչո՞ւ կը հետեւինք, քանի որ գործերը կը տեսնենք։ Ինչո՞ւ հօր մենք կը հետեւինք, քանի որ գիտենք, որ երբ որ կ'ըսէ կը սիրեմ քեզ, իրական կը սիրէ։ Քանի որ փաստեր այնտեղ։ Նայեցէք այս համարը, որ կ'ուզեմ կարդալ։ Յիսուս է խօսողը եւ կ'ըսէ. «Հաւատացէք ինծի, թէ ես Հօրը մէջն եմ, Հայրը իմ մէջն է։ Ապա թէ ոչ, գոնէ», լաւ լսեցէք ինչ կ'ըսէ, «գոնէ գործերուն համար ինծի հաւատացէք»։ Ինչ զօրաւոր խօսք։ Դուք ի՞նչ չէք հաւատում։ Okay։ Քանի որ չէք ճանաչում։ Բայց մէջ գործերուս նայեցէք։ Գործերուս նայիք, թէ թերեւս կը սկսիք հաւատալու ինծի։ Եթէ գործերուս նայիք, թէ ես ով եմ, ինչ եմ, ուրտեղէն եկած եմ, այս բոլորը չէք գիտեր։ Բայց որ գործերուս նայիք, թերեւս կը սկսիք ըսել. «Հա, Յիսուսը իրական է, պարզ մարգարէ չէ, իրական Հօր որդին է, նայիր ինչ ըրաւ, նայիր ինչ ըսաւ, նայիր ինչպէս մօտեցաւ, նայիր ինչ խօսեցաւ»։ Գործերը, Յիսուս կ'ըսէ, ինձ չես ընդունիր։ Okay, քանի որ չես ճանչնար։ Բայց գործերուս նայիս, թերեւս ճանչնալու պիտի սկսիս։ Ամեն։ Ալելույա։ Ամեն։ Հասկացա՞ք միտքը։ Եւ հիմա ուրիշ բան մը պիտի ըսեմ, որ պիտի շեշտը գայ մեր վրայ, պատրաստուեցէք։ Յիսուս ինքը կ'ըսէ, այս համարը կը կապէ, զարմանալի ձեւով, որ վրան ինկայ այս համարին, ըսի. «Տէր, իսկապէս խելացի ես»։ Ալելույա։ Թերեւս չէինք գիտեր, հիմա գիտենք, որ մեր Տէրը իրական խելացի է, իմաստուն է։ Ամեն։ Գիտէիր, չէ՞։ Այո։ Չէ, անանկ մը գնանք, որ գայս նոր գիտցաք։ Հիմա Յիսուս կ'ըսէ. «Իմ գործերուս համար ինձ հաւատացէք, ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, ան որ ինծի կը հաւատայ, այն գործերը, որոնք ես կը գործեմ, ինքն ալ պիտի գործէ, եւ ալ աւելի»։ Հասկնաք, նայեցէք ինչ կը պատահի։ Յիսուս կ'ըսէ. «Իմ գործերս նայեցէք եւ ինձ ճանաչէք»։ Հիմա կ'ըսէ. «Ան որ կը հետեւի ինձ, ան որ կը հաւատայ ինձ»։ Այդ ան որ հաւատոցը ո՞վ է։ Գանք ատոր մէջ մենք, հա։ Ուրեմն կ'ըսէ, այն ալ կ'ըսէ, իմ գործերը պիտի կատարէ։ Հիմա ես հարց։ Ես Յիսուսը չեմ, իր գործերը ինչպէ՞ս կատարեմ։ Ես Յիսուսը չեմ։ Յիսուս այստեղ մի բան կը սորվեցնէ։ Կ'ըսէ, երբ որ դուն կ'ապաշխարես եւ ինձ կ'ընդունիս, եւ Սուրբ Հոգին կու գայ քո մէջ, այդ Սուրբ Հոգին իմ հոգին է։ Այդ հոգին գործեր պիտի կատարէ քու մէջ եւ քեզմով։ Ուրեմն այդ Սուրբ Հոգիին գործերը, լաւ լսեցէք ինչ կ'ըսեմ, այստեղ մեր պրոբլեմն է։ Այդ Սուրբ Հոգիին գործերը ցոյց պիտի տան, որ ես կը բնակիմ քո մէջ։ Ամէն։ Եթէ այդ գործերը այդ ցոյց չտան, ես չկամ։ Եթէ Սարգիսը գործեր կ'ընէ, Սարգիսին ճանաչեցէք։ Սարգիսը ստախօս մարդ է, կեղտոտ մարդ է, աղտոտ մարդ է։ Ինչո՞ւ, քանի որ Սարգիսը աղտոտութիւն կ'ընէ, կեղտոտութիւն կ'ընէ, ստախօսութիւն կ'ընէ։ Համաձա՞յն էք։ Օրինակ Սարգիս, հա, ալելույա։ Չէ, հա, անանկ չէ, բայց ինչ ես, չես գիտե, թե մէկը կը մտածէ, ինչ է։ Բայց որ Սարգիսը սկսի Տիրոջ գործերով գործեր ընել, Տիրոջը սկսիլ, Տիրոջը գործեր առաջ տանիլ, այն ատեն կրնայ ըլլալ ըսես, Սարգիսը Տիրոջ հետեւորդ մարդ է։ Ամէն։ Իմ գործերս ցոյց կու տան ես Յիսուսինն եմ կամ չէ։ Իմ հաւատքս չէ, իմ խօսածներս, գեղեցիկ խօսածներս չեն, իմ գործերս։ Քանի որ մէկը չկայ, որ իր մէջէն բացի ուրիշ բան կ'ընէ։ Եւ եթէ կան մեր մէջ լաւ մասնագէտներ խաբեբայելու, ու խաբեբայական եւ կամ արտիստներ, որ ցոյց կու տան ան, որ իրենք չեն, ժամանակի հարց է իրենցինը։ Ժամանակի հարց է։ Քանի որ չկայ մէկը, որ իր մէջինը ցոյց պիտի չհանէ տեղ մը։ Չկայ։ Քանի որ Աստուած այդպէս է, մենք իր պատկերին ստացած ենք, մենք ալ այդպէս ենք։ Միայն ժամանակի հարց է, անոր համար Աստուած տայ, որ մեզի քիչ մը դեռ համբերենք, որ գիտնանք ով ենք եւ ինչ կայ մեր մէջ։ Ամէն։ Իմ գործերէս պիտի երեւնայ իմ սիրտը։ Յիսուս կը կապէ իր գործը իր անձին։ Անոր համար գործերը շատ կարեւոր են, որ մենք տեսնենք։ Իր աշակերտները, այստեղ գրուած է, կամ Յիսուս ինչ որ կարդացի, հա, ես չեմ ըսեր, իր աշակերտները իրենց գործերով ցոյց պիտի տան, որ աշակերտներուն մէջ Յիսուսի հոգին կ'ապրի։ Հարցում քեզի, սիրելի եղբայր, քոյր, քու գործերդ ի՞նչ ցոյց կու տան։ Քանի որ գործերը սիրտը ցոյց կու տայ։ Հիմա քու գործերդ նայելով, ես քեզ ինչպէ՞ս ճանաչեմ։ Մեր գործերը մեր սիրտը ցոյց կու տան։ Եկէք մի քիչ անկեղծ ըլլանք, չփորձենք շատ աւետարանական հաւատացեալի գործեր ցոյց տալ։ Չի մնալու երկար։ Իմ գործս, իմ գործերս դրսեւորում, հիմա պիտի ըսեմ խօսք, մոսք, այդ բոլորը, ի՞նչ ցոյց կու տայ։ Ես ո՞վ եմ, վերջ վերջո։ Իմ ինչ ըլլալս պիտի տեսնես իմ գործերէս։ Եւ հոն է, որ մենք պէտք է ուշադիր ըլլանք եւ օգնենք իրարու։ Եկեղեցին միսիաներէն մէկ հատը գիտէ ինչ է, որ իրար տեսնելով իրար շտկենք։ Քանի որ ես քո սիրտդ չեմ գիտեր, դուն իմս, բայց քո գործդ կը տեսնեմ, քո խօսքդ կը լսեմ, քո շարժումդ կը տեսնեմ, քո մուտքդ, ելքդ կը տեսնեմ, քո հագուածքդ կը տեսնեմ, քո չգիտեմ, այդտեղին կրնամ ըսել, որ այդտեղը ինչ գործ կայ, այդտեղը արի փոխենք, արի ապաշխարի։ Գործդ ցոյց կու տայ, որ սիրտդ տեղում չի։ Մենք կ'ըսենք՝ «Ցոյց տուր ընկերդ, ես ասեմ ով ես դու», չէ՞։ Կրնա՞նք ըսել՝ «Ցոյց տուր գործդ, ես ըսեմ ով ես դու»։ Կրնա՞նք ըսել։ Մի հատ կողքինիդ ասա։ Քանի որ մենք մեզի պիտի շտկենք, դուրսի հարեւան ինձ պիտի շտկէ, դու պիտի շտկես, ես պիտի շտկեմ ես։ Ցոյց տուր քու գործդ, ես կ'ըսեմ դուն ով ես։ Եւ ձեզի մի հատ բան ասեմ, սիրելի քոյր, եղբայր, դեւերը ինչպէ՞ս գիտեն մենք ով ենք։ Մեր միտքը չեն կարդար, սատանան իմ միտքս չի կրնար կարդալ, ոչ ալ քու։ Շատեր այդպէս կարծեն, բայց բացարձակապէս արգիլուած է Սուրբ Գիրքը, միայն մէկ անձ կը կարդայ, կը քննէ սիրտ ու երիկամունքը, Աստուած է։ Սատանան ստեղծող չէ, ստեղծուած է։ Ուրեմն սատանան եւ դեւերը ինչպէ՞ս գիտեն դու ով ես։ Քու գործերով։ Քու խօսքերով։ Նորից կ'ըսեմ եւ նորէն կ'ըսեմ, սիրելիս, ne fais pas semblant évangélique։ Ձեւակերպութիւն մի արա։ Ամէն։ Չի դիմանալու երկար։ Նայեցէք, ուրտեղէն իմ սիրտս կ'երեւնայ։ Մի քանի բաներ ըսեմ շատ արագ։ Ալէլուիա։ Գիտէ՞ք շատեր ինչու եկեղեցի չեն գար։ Կամ մանաւանդ այսպէս փոքր եկեղեցի։ Քանի որ շատ շուտ կ'երեւնաս դուն ով ես։ Մեծ եկեղեցի մէջ դուն կորսուիս։ Անունդ ալ չեն գիտեր դուն ով ես, անկիւնը կենայ մարդը։ Գացի՞ր եկեղեցի, գացի։ Օրհնուեցայ, փառք քեզ Տէր, բայց այդտեղ մէկը իրեն չի ճանչնար։ Իմ խօսքերս, իմ ժեստերս, իմ յարգանքս, խումբի մէջ ապրելով, մինակ լինելով, գործը, դպրոցը, եկեղեցին, հարեւանութեամբ, այս բոլորը ցոյց կու տան սրտիդ մէջ ով կայ, սրտիդ մէջ ինչ կայ։ Այս բոլոր բաները, եթէ քիչ մը դեռ շարունակենք, քո տան մէջ, քո տան մէջ ի՞նչ կ'ընես։ Սիրտդ այդտեղ կ'երեւնայ։ Քո ընկերներով մտերիմ ի՞նչ կը խօսիս։ Քո գործի տեղդ ինչպէ՞ս կը վարուիս։ Ֆինանսով, հա՞։ Էս ժեստը նայեցէք։ Եթէ այդպէս ընես, քեզի պիտի ըսեմ գող ես։ Մինչեւ առտու ինձ ըսէ, դու հաւատացեալ ես։ Էս գործդ ցոյց կու տայ, որ երբ որ կողքի հարեւանին ականջին կը փսփսաս միւսին հանդէպ, դու մինչեւ առտու ինձ ըսէ հաւատացեալ ես, կ'ըսեմ դու բամբասող ես։ Քու գործդ ցոյց կու տայ, որ այդպէս է։ Օրինակ։ Եւ տան մէջ եթէ կին կը ծեծես, դու ո՞վ ես։ Օրինակ։ Եւ այլն, եւ այլն, շարունակենք, թէ շատ բաներ կրնանք ըսել, երբ որ մինակ ես, մէկը չկայ, ի՞նչ կ'ընես։ Կ'երեւնայ դու ով ես։ Երբ որ վաքանսի կ'երթաս, արձակուրդի, ի՞նչ կ'ընես։ Կ'երեւնայ դուն ով ես։ Գործդ ցոյց կու տայ դուն ով ես։ Ինչո՞ւ այս բաները կ'ըսեմ, որ մի հատ քննարկէք, որ ժողովուրդ ջան, եկէք անկեղծ ըլլանք։ Երբ որ ֆիլմ կը դիտենք, անոնք որ կը դիտեն, ի՞նչ ֆիլմ կը դիտենք։ Ի՞նչ տեսակի ֆիլմ կը սիրես։ Երբ որ այսօր շատերս անդադար կը խօսինք այս կամ այն ֆիրմաներէն, ֆիրման հասկցաք, մարկերէն։ Այս բանը պէտք է առնենք, այն բանը պէտք է առնենք, շատեր ամսականին կը ծախսեն այս բանը ունենալու, այդ բանը ունենալու։ Ժողովուրդ, ձեր գնումներէն ես կ'ըսեմ դու ով ես։ Օրինակներ են ասոնք, թերեւս դու ատոր մէջ չես, բայց տեսէք մինչեւ ուր կ'երթայ իմ գնումներս, իմ ծախսերս, իմ դրամ շահիլս, իմ խօսակցութիւնս, էս միայն եկեղեցական չէ, էս ընդհանուր Սարգիսն է, կամ էս Սարգիսը միայն կիրակի օրերը չ'ապրիր։ Սարգիսը միայն Սուրբ Գիրք կարդացած ատեն չ'ապրիր։ Սարգիսը կ'ապրի դուշին մէջ, ճամբան, փողոցը, ինկած ատեն, ելած ատեն, ժողովուրդի հետ, բան մը տեսնելով, չտեսնելով, վաքանսի մէջ նոյն Սարգիսն է։ Ամէն տեղ նոյնն է։ Պէտք է ամէն տեղ տեսնես, որ այդ ամէնը սիրտը, այն ինչ որ Սարգիսը կ'ըսէ, այդ մարդն է։ Ամէն։ Եւ ոչ թէ միայն կիրակի օրը, առտու ժամը 2 ժամ։ Կամ հեշտ է աստեղ, ինչ լաւ ենք իրար հետ։ Ի՞նչ է քո հետաքրքրութիւնը։ Մարդեր կան ժամերով սուջուխի մասին կը խօսին, ուրիշներ կան ժամերով օթոյի մասին կը խօսին, ուրիշներ կան ժամերով տունի մասին խօսին, ամէնն ալ լաւ է, ամէնն ալ խօսին, մեղք չէ, բայց երբեմն կը տեսնես ժամերով, եանի սիրտը հոն է այդ մարդուն, ամօթ չէ, բայց հոն է։ Քննենք մենք ուր է մեր սիրտը։ Ի՞նչ կայ իմ սրտիս մէջ։ Դեռ չեմ ուզեր ըսել այն բոլոր ինտերնետի վրայ ձեր թելեֆոններուն ուեբսայթերը, որ ինչ բաներ ֆավորիի մէջ դրած էք, Ձեր թելեֆոնները ինչ բան կայ, որ շատ շուտ կը գտնէք, քանի որ միշտ կ'երթայ հոն։ Ձեր թելեֆոնների մէջ ուրիշ նկարներ կամ ուրիշ տեղեր կամ ուրիշ սայթեր, այս բոլորը ցոյց կու տայ դու ով ես։ Հա, կիրակի լաւ հաւատացեալ տղայ ես, աղջիկ ես, բայց սիրտդ ցոյց կու տայ դու ով ես։ Սկսայ մտածել ես իմ մասին։ Ես ով եմ, կ'երեւնայ իմ գործերով։ Ամէն։ Ո՞վ կ'ըսէ ամէն։ Ամէն։ Ալէլուիա։ Հասկնալի է, ժողովուրդ, մինչեւ հիմա։ Ապաշխարելի տեղ ունի՞նք, ոչ թէ արդէն լաւ է վիճակնիս։ Ես ով եմ, ես ով եմ։ Իմ գործերս ցոյց կու տայ իմ սիրտս։ Քեզ շատ կը սիրեմ, քոյր, քեզ շատ կը սիրեմ, կեանքս կու տամ։ Այդպէս բան չասես։ Դու մէկ ժամ չես տար ինձ։ Ինչ կեանք։ Յիսուսի համար կ'ըսենք, կեանքս կու տամ, Տէր Յիսուս, ամբողջ կեանքս քեզի։ Խօսեր ենք, մէկ հատ չխօսիմ այդ թեմայով։ Ինչ կեանք, ինչ բան։ Դա դու արի 3 ժամ տուր շաբաթական Յիսուսի, հետո խօսինք մնացածը։ Ժողովուրդ, իմ գործերս ցոյց կու տան իմ սիրտը։ Յիսուս ըսաւ Մատթէոս 7-ին մէջ. «Իրենց պտուղներէն պիտի ճանչնաք զանոնք»։ Իրենց պտուղներէն, իրենց հաճոյքներէն։ Քու հաճոյքներէդ ես կրնամ ճանչնալ դու ով ես։ Ցուցարի։ Միթէ կ'ըսէ փուշերէն խաղող կը քաղե՞ն։ Կրնա՞յ ըլլալ փուշին մէջէն խաղող ելլէ։ Կամ թուզ բուխնի։ Այսօր մենք կը խօսինք անկեղծութեան մասին։ Այսօր կը խօսինք մեր գործերը քննելու մասին։ Իմ միտքս հեչ կարեւոր չէ, իմ գործս է կարեւոր։ Ամէն ծառ, որ բարի պտուղ չտար, կը կտրուի։ Այդտեղ կ'ըսէ, այսպէս ամէն բարի ծառ բարի պտուղ կու տայ։ Կոմպլետ նորմալ է։ Սիրտդ ինչ կայ, անիկա պիտի տայ։ Սիրտդ բարի է, բարի բաներ պիտի ընես։ Մենք ալ պիտի ըսենք, ինչ բարի է այս քոյրիկը։ Ինչո՞ւ, բարի գործեր ըրաւ։ Ինչ սիրալիր է այս քոյրիկը։ Ինչո՞ւ, քանի որ միշտ սիրալիր խօսքեր կը խօսի։ Ինչ մաքուր է այս մարդը։ Ինչո՞ւ, քանի որ արդար է։ Կը տեսնենք, որ արդար գործեր կ'ընէ։ Կ'ըսենք, օ, ինչո՞ւ, քանի որ կը տեսնենք գործը։ Ուրեմն խօսքը չէ։ Խօսողներ ենք մենք, լաւ, սիրուն, ըսի քիչ առաջ։ Լաւ հաւատացեալներ, լաւ սիրողներ, լաւ խելացի մարդիկ, արդար ենք մենք միշտ, միշտ միշտ են սխալ, սխալ։ Այսպէս ենք խօսքով, բայց գործով։ Քանի որ Աստուած մեզ ցոյց տուաւ գործը իր անձէն աւելի։ Արի ես բան մը ասեմ քեզ, քո անձից աւելի քո գործը ցոյց տուր մի քիչ։ Եւ Տիրոջ, եւ մեզ, եւ մարդկանց։ Գործը։ Կը սիրես, ցոյց տուր։ Գործը կերպ։ Այդ մարդուն կը նմանի, որ կ'ըսէ. «Հովիւ, 1 միլիոն որ շահիմ, կէսը եկեղեցին է»։ «Եղբայր», կ'ըսէ հովիւը, «գրպանդ քանի կայ»։ «Հիմա տուր ատի ինձ»։ 1 միլիոն շահելը հեշտ է։ 1 միլիոնից հետո տալ, վստահ անիկա չի տար, կը փախի, եկեղեցին ալ կը մոռնայ։ 1 միլիոնը որ շահի, ալելույա, կ'ըսէ կ'երթայ։ Հա, կ'հասկնաք, խօսքով։ Մեկ րոպե չէ։ Խօսքով, խօսքով։ Գեղեցիկ խօսքեր կրնանք ըսել, բայց մեր գործերն են, որ ցոյց կու տան մեր սրտի ճշմարտութիւնը։ Ո՞վ կ'ըսէ ամէն։ Ամէն։ Աստուած, լաւ լսեցէք, մեր գործերուն, Աստուած չի նայիր ինչ կ'ընենք, այլ կը նայի ինչպէս կ'ընենք կամ ինչու կ'ընենք։ Ըսի քիչ առաջ գործերը կ'երեւնան, բայց քիչ առաջ ալ ըսի, որ գործերը սուտ կրնան ըլլալ։ Ուրեմն այդ գործերը ոչ թէ մենք պիտի լաւ գործեր ընենք, որ ըսենք. «Ժողովուրդ, հովիւ, նայ ինչ լաւ բաներ կ'ընեմ»։ Անիկա չէ։ Ինչու է։ Քանի որ քո մէջդ ինչ կայ, անոր համար պիտի ապաշխարես։ Անոր համար մենք պիտի դառնանք, ըսենք. «Տէր, իմ մէջս այն չէ, ես այս մարդուն նայում եմ, ուզում եմ սպաննեմ այս մարդուն»։ Հասկացա՞ք։ Օրինակ։ Բայց չեմ կարող, եկեղեցիի մէջ ենք։ Արդէն սպաննեցիր։ Եւ այլն, եւ այլն։ Ուզում եմ ես գրպանս դնեմ, բայց չեմ կարող, եկեղեցիի մէջ է, բայց դուն առիր արդէն ատիկա սրտիդ մէջ, ցանկացար։ Ուրեմն սիրտդ լաւ քննէ, որպէսզի գործդ չթքես։ Աստուած կ'ուզէ տեսնել ինչու կ'ընես եւ ինչպէս կ'ընես։ Ինչ որ կ'ընես։ Մի հատ նախադասութիւն մը կարդամ ձեզի, որ ինձ մէջ այս նախադասութիւնը։ Աներեւոյթ պտուղները ցոյց կու տան, չէ, ներողութիւն։ Երեւցած պտուղները ցոյց կու տան աներեւոյթ արմատները։ On a compris en français? Երեւցած պտուղները ցոյց կու տան աներեւոյթ արմատները։ Հալելույա, Տէր Յիսուս, ողորմէ մեզի։ Երեւցածները, Յիսուս կ'ըսէ, դուրսէն դուք կը պատէք ձեր գերեզմանները, կը գեղեցկացնէք, բայց ներս ի՞նչ կայ եղեր։ Որդ կայ։ Աներեւոյթ արմատները երբեմն կը գեղեցկացնենք գործերով։ Բայց այս գործերը անպայման օր մը չէ, օր մը պիտի ցոյց տայ ինչ կայ քո մէջը։ Եկէք ժամանակ չկորսնցնենք, շուտ ապաշխարենք։ Պօղոս Պարապի չըսաւ, այսօր է փրկութեան օրը։ Սրտի աւելցուկէն, կ'ըսէ Յիսուս, սրտի աւելցուկէն մարդը կը խօսի։ Սիրտդ կայ բան մը։ Նայիր, արի սիրտդ քննէ։ Սիրտդ կայ բան մը։ Ուշադիր եղիր, ինչ դուրս պիտի գայ։ Շտկի, որ լաւը դուրս գայ։ Ամէն։ Ամէն։ Ներսէն, կ'ըսէ, մարդոց սրտէն կ'ելլեն չար խորհուրդները, եւ ցուցակը երկար է, պոռնկութիւն, սպանութիւն, գողութիւն եւ այլն, սրտէն կու գայ։ Ուրեմն դուն ո՞վ ես։ Ինչ որ կ'ընես, դու այդ ես։ Հասկցա՞ք։ Ինչպէս մենք կը ճանչնանք Աստուծոյ սիրտը իր գործերով, այսպէս ալ մեր գործերով պէտք է երեւնայ մեր սիրտերը, որ Աստուծոյ հաճելի են։ Ամէն։ Մեր սրտերը, ներողութիւն, քննենք մեր գործերը եւ մենք մեզի հարց տանք, թէ այս թիշերթը գացի առի։ Ինչո՞ւ։ Ինչո՞ւ այս եւ ոչ այն։ Մեղք չէ թիշերթ առնել, բայց ինչու առնելը կրնայ ըլլալ սխալ ըլլայ։ Եթէ թիշերթը կ'առնես լաւ երեւնալու նպատակով, շարժառիթը թէ սխալ է։ Կը հասկնա՞ք, շատ պարզ օրինակ տուի։ Բոլորս ալ թիշերթ ունենք, ալելույա։ Աստուած շատցնէ մեր թիշերթները։ Խնդիր չի։ Հասկցա՞ք, պրոբլեմ չի այն, բայց կարեւորը ինչու։ Քոյր, եղբայրներ, թոյլ տանք Սուրբ Հոգիին։ Իսկապէս թոյլ տանք Սուրբ Հոգիին, որ մեր մէջ իր գործը աւելի անի, որ իր գործը աւելի երեւնայ, որ ես դառնամ աւելի Քրիստոսի նմանակակից։ Ի՞նչ կը կարծէք։ Կը կարծէ՞ք, որ մենք երկար պիտի պահենք Աստուծմէ մեր ինչ ըլլալը։ Այս քարոզը օգուտ ըրա՞ւ ձեզի։ Մենք չենք կրնար պահել մեր ներսը։ Մեր ներսը շուտ ապաշխարութեան պէտք ունի։ Ամէն։ Եւ իմ ներսս ինչ որ է, ես այդ եմ։ Տարիներ առաջ մէկը ըսաւ ինձ, ասել եմ ձեզ, դու Սուրբ Հոգիով մկրտուե՞լ ես, ինձ ըսաւ։ Եղբայրս, եթէ կ'երեւնայ, հա, եթէ չի երեւնար, չէ։ Հասկցա՞ք միտքը։ Կրնամ պատմել իրեն, վարդապետական թեմաներ գրել, որ այո, բայց չէ։ Եղբայր, եթէ կ'երեւնայ, կայ բան մը։ Հասկցա՞ք։ Քոյր, եղբայրներ, մենք այդ պտուղին մէջ ըլլանք։ Իմ սիրտը, իմ անձն է, որ իմ գործը ցոյց պիտի տայ, կարծէք թէ մեզ պիտի դաւաճանէ մեր գործերը։ Մեր գործերը մեզ կը դաւաճանեն, եթէ մեր գործերը այն չեն։ Ուրեմն ապաշխարի, ապաշխարի քու գործդ մարդկանց առջեւ, Աստուծոյ առջեւ, Աստուած կ'ըսէ, իր գործերը, ձեր գործերը պիտի դատէ, այն գործերը, որ, քանի որ գործերը ցոյց կու տան քո ներսը։ Ես բարի եմ, եթէ իմ գործերս բարի են։ Ես վատ մարդ եմ, եթէ իմ գործերս վատ են։ Է, ատ ի՞նչ պիտի ըլլայ, Աստուած պիտի դատէ։ Ի՞նչը, իմ գործերը, բայց իմ գործերը ցոյց կու տան ինձ, իմ անձը։ Հալելույա։ Ամեն։ Իմ աղօթքս եւ վերջացուցի այսօրվա քարոզը։ Աղօթքս հետեւեալն է։ Կ'ուզէ՞ք լսել իմ աղօթքս։ Այո։ Որ թերեւս ձեր աղօթքը ըլլայ։ Տէր, փոխէ իմ սիրտը, որպէսզի իմ գործերը քո սէրը դրսեւորեն։ Իմ գործերը քո արդարութիւնը դրսեւորեն։ Իմ գործերը քո ճշմարտութիւնը դրսեւորեն։ Փոխէ իմ սիրտը, իմ մէջը, իմ եսը։ Աղօթենք այս թեմայով։ Տէր, իմ գործերը ես եմ։ Եւ այն գործերը թէ քեզ հաճելի չեն, Տէր, փոխէ իմ սիրտը։ Եկէք մի քանի րոպէ աղօթենք այս ուղղութեամբ։